Sulaqaterput nuun isputatsin maanna nikorfaqateqarpoq nuunu kinaana nikorfaqatigit Aaptissa uami minerling attortippung attortiasiga makkatittunat nikorfaqatigaaka massakingu ulloriangor Andreasen taamatullu Australia ullor una qanoruna ilinnut immikkut ittor tissa siullermi pilluaqqorusuppakka katittun ullumikkummi ullorsiorpugun inui uatsitu ittut pisinnaatitaafi allatulli assingin pisinnaatitaaffeqalerpu katissinnaavunga qaluffimmi amma meravissiartaarsinnaavugun kiffaangissuseqarneeq akuerisaaneeq inui qanu ittuungaluarpa taluunni assingimi tamat pisinnaatitaaffeqalerpugu nunatsini ullumikkumingaanni pilluarta tassa ilissi aayuna erneeqarsi ulloriaq Andreas ilissinnut una ulloq aama allaavoq qanoruna tassa amma katissinnaalerni taanna kisimiinginnami amma meravissiaq faani ukioqarpo utaqqisimavarpu ullumanna ullaarlu risompuimu tunniupparpu qinnuteqaaterput qulinu ammarniariartoq meravisiartaanissaanut akuerisqulluta qanoq misigisimaf pilluaqaanga ingerlaanna ullumikku fiisterpunga ima qanutaassuarpu pilluaqaanga tassa nuliallu katinnikuuvusi oqaluffimmiingit torsiunissamim susoqassava tassa periarfisa taanna ammavoq periarfisinneqaruma naagarnaviangila tassa qingorpumingaaniit nuannaartuningaaniit aama uagut studiatsinnut uterpu utiinassuugut